Khowai SDPO tei BSF ni kwthalaijak kaisa team Khowai Pohormura ni kaisa nogo naitugwi manjakha kwbangma rini brown sugar, yaba tablet tei 61,000 cash rangno khobwi laptop, bike tei khungsa malkhung. Patimungo khoroknwi siklano romkha police. Romjaknairok wngkha Opu Chandra Das tei Opojit Roy. Romjakmani brown sugar tei yaba tablet ni hatio hati dor 5 lakh ni swlaibo kwbang wngnai hwnwi sakha Khowai SDPO Rajiv Sutradhar. Sangrong sal phungo huijak koktwmani bisingtwi Khowai bwkhaksteni SDPO Rajiv Sutradhar ni twidulmung bai BSF tei police ni kaisa bodol Khowai Pohormura ni kaisa nogo naitugwi manjakha kwbangma rini dal bidal phekjaknai manwi khwnwi. Patimungo khoroknwi siklano romkha police. Romjaknairok wngkha Opu Chandra Das tei Opojit Roy. Borokni nogo naitugwi manjakha 130 gram brown sugar, 200 bokol yaba tablet tei 61,000 cash rang. Obono karwibo drugs phalmani samungo thepajak kaisa laptop, khungsa bike, khungsa personal car tei kaiba mobile seize khlaikha police. Romjakmani brown sugar tei yaba tablet ni hatio hati dor 5 lakh ni swlaibo kwbang wngnai hwnwi sakha Khowai SDPO Rajiv Sutradhar. It is a joint operation. BSF এর deputy commandant sir है मेरे साथ में। तो on acting on this information, আমরা এখানে একটা প্রহরমুড়া এলাকায় সেই অনুকূল দাসের বাড়িতে একটা জয়েন্ট রেইড আমরা করি। তো জয়েন্ট রেইড করার পর এখান থেকে আমরা হিউজ পরিমাণে কন্ট্রাব্যান্ডস আইটেম, ইয়াবা tablet, heroin, huge অ্যামাউন্টে আমরা রিকভার করি, প্লাস্টিক কন্টেনার এবং ক্যাশ অ্যামাউন্টও রিকভার করি। Anybody arrested? হ্যাঁ, এটা অপরাজিত রায়। অপরাজিত রায়। এটা কানেকশনে আমরা দুজনকে এখান থেকে অ্যারেস্ট করেছি। তো একজন অপরাজিত রায়, একজন অপু দাস। বাকি সব কিছু আমরা এখন ডেফিনেটলি একটা NDPS case register করছি এবং বাকি সব কিছু under investigation. Sir, আপনি যে যারা যারা অ্যারেস্ট করছেন এবং এই বাড়িতে হ্যাঁ, already told, brown sugar, yaba tablet, huge amount of liquid cash, and one vehicle is also there, and two bikes are there, we are also taking them. Thank you. Khowai ni simi Biplab ni kokthum, Chini Khorang.